Nyabete, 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 Muyae, Nyabete, Moitonga, Nyabete, Manganae, Safari ya nengkong. Umete kamche? Safari ya nengkong. Option umete kamte hiyo. Pakana ya. Yani nakagire tenga binte byonzi tumanga yani mpaka nuko na mangana kabira yocha sende. Umete tiaba nonko ere no ina oteme ku understand. Sai ninde school. Ayo mwetengo akunte mapema tibaro tindani kwa. Ono aro titingo nyako multitask ama penzi ende nimbwate skuru oseni kiniki anta incho areke ono banari nkobuliri swali ria oro ono isko ga iga abayibuli na bange bali skage nande bali skuru bagosoma umuyibuli baro oro nande babwate bakabana baro bali skuru lakini no baramo kondiyo banya go tuma bono nyoene nyamusioma mromo rugyo engo soma kwanza era abwate bakumwana kengwerera kubugulira ono mete issue ke kogonga lakini bona inga bona niche tali mwana onde bya stobwate yani amasomo kaigagere ngo toro ubwanjani umete problem ya to understand tani chati na mwete bona iliye lingo konkanle school fees mumuroni tali again alafu mama tamaitima umete issue kwanza anye ndiye ngekova ntoigwana ine kini kyo kibwate issues umete boni kasi ikire mumbro mintala against ona na kyo na kiranya alikani kuchimutua no koni skuru kwani aho somo bimaba wenza ya na kiki naba tena ki etokora aligeria sibone kingo kole skuru na bempango kwenda abo umete na mumbro mintota kombori mama ta utwara shida ne lakini bona hiyo na njira nire nekene ngokibole nande bwaira nande bwakye nande bwaira ono nyore no bwanjani ngokibole bwakwa nande bwaibora kuzi bwaibora na bwaibora ngasanda ngao ono nje kulingana na imeyane rende mna wante biria mangana ina nakagirete gosene baigo na chaka no musaso yani nama ete pinga nochega ochenga ngoke nande chinsanka yo nande ntigare kimbete ngonyari kanera aro eko gergero umuntu gotenera to mete nero bwato kobwa nae ko gwete ne school ya masomo namaya nere buyo ya soma yani cheninga nje ta masomo ndete bwangete masomo aro Nyasaye nako bangero yogo. Jabana iga. Endo kiyo kandoje. Nakabo musani na nyanchama. Friendship area ipa ya kalenda kete konya irani. Kuruabu. Ngotumia ria bali ko moita ngoranga. Yiri ko mogutora marangoranga. Mucho boroire bori na tebeti onchomba liginga na ruari. Bona nabu gutsikoroka na imyaye bakubwa no burwaira arwarite kumbe nesu mwanyete ko mugutora ngora sagoshtukero monta akwete abuna banganyara freedom yana ntakite ko vera no nchumba nana twara mai anyway nara inabo adasbana kumyalanga tiana Umuise koyo takali. Tingwanja egenteke bakantebe nyanchama bakamorigi nyanchama bakamotei aite nyanchama umuise kundi nkiamokorera amapenzi yokaiga yaya tingwanja pia ite nyanchama umuise koyo yaya mpaka ndigi nyanchama motebi
tingwanche igapi amapenzi yo kakogera igamoite paka nyumba mtinde again mai tiu ndio kinda nywa gerende nyegene lakini bona lakini bona ndo bona kisaba unchiro usasa na ro yani bona ikwaro nere buyoche bakango che kontebeli oro ngase nkolera mama mbu ate bona bose mwisko mintambo ngwale kondangire ne nyango ochie bitunu goro ninde ro nturunga nengo ikanze ngichenga kinde no mogokone ngogete nde buyende chingu yani bakanga piga baka ikintu kyo 14 mama oko gen njama itenko mwanwangu anindoche bando mbali gosira gukwana ngana boko gen yomo geninka abo atai aino aselie familia tigaro mitali mangana monguru nero koru nande nero keregen jitingo goita igento kyo mweri yo kanali ngoko ni manyon tebya ya kerega naiga ekware gontebya ikineke bono muna mumuromi nako na chirete embuya imeaye na kyugwete gosero ko kaniko kuri imeaye na kikoli nja no inje after mumuromi ntankwanirika naro decision ya eningia no inje nkamuaro mbiya ukwa ndatigana mwana obwanjani nkole school yotoma kora usininya artana chekurugesa ngina maene pipo nali nojumna na kinire kana chire gocha na atwali rabasani kali ayo mutangani lakini gocha konyoro umuntu kugambira bakenkoro yao pakomo yo ago teginga aya kuri aya bono nindakubu ndanga bono ndebe aya nje nachoro bwanchari mangana school aya nikyo decision ningiye teko bangiye ikintu natebera igo nje ninkoete libaka tukwanete baka tukaiwana ngagende skuru onariri somango okore koko akorire skuru ntokomanya kende turakore onyegeko monguru kagwanja osoko tosese ni torone na kitoko gendre step turagende next tukaranga ntoigwana osobono ne skuru ali onagakia mai kiji skuru ekina chiro chine chingie ngoro chira masomo nani chikurukera amasomo te skuru ali ata yoma ete kwanza mne university kera masomo igaroro naboko ibunga li somo lia ya oli mwanje elinde ko igwa oli aye kora motiga ai tali mangana school nje ento na wati no wamuzi wa mumuroni tingo nya kwenda again stay ya taiti nje aronga akisabu usaini kiongo tengo verta mangana alinya karana ko tebet lakini no manyete the moment ke mtako manyanga kwa kolire gasinkiara gakore nyorete ira twalite kare twete gasi lakini nyorete ngantu abutorete ko kabaka tukamena manyinga nyorete kiapo twalite ngatwa chake gasi metaye ngokora no mwana ende tindi ko takochande kiti lakini kerogo chakanga gokora iga gosenya beta gosemo sibole gosenkore china kororera mabere na kororera mabere no mwana ke muntongo korusiara talinga anko gotaigo sasobo begosena na kigosenga chite chikasi keline kiapo tualie oganzira naye bieko monyene bono kerego ikaigo ngego kana ngaya nje yaye mwana mindo sister kireki sister sacrifice yeri tualiete kwanyebire lakini no mete mechandere stoga karota bwatigasi usobo gatanga konyore gasi nige ntokuimbuka igamambi kwenda kwanyore gasi ningi gwete kini ni mantara tangire ntokante bade mwana tarasboka nyo tere kini ni akerenga twatarite iskoge tokorigie gasi umuntu atoborita gotwe gasi lakini ke muntu agacha gatwe gasi nende gasi gotwachi basi nyingi
egasi ene engiya lakini egasi eteri ngiya sende nje